Zofia Kossak, Szaleńcy Boży W puszczy. Tkwiące prostopadle w wodzie długie cienie olch, przedłużające w głąb, aż ku trzewiom ziemi wyniosłość tajnię tajnią lasu, zakołysały się nagle, załamały, drgnęły, spłynęły rozbite na tysiączne części. Nad gładką powierzchnią czarnej wody wynurzyła się krótka, krągła głowa starego Bobra, przywódcy Jeremia. Rozejrzawszy się bacznie dookoła, podbił się do brzegu tęgimi rzutami łuskowatego ogona. Wylądował sunąc bezszelestnie ku gromadzie bobrów, ścinających cierpliwie długimi, mocnymi zębami trzy spore drzewa nadbrzeżne. Pracowały już od paru dni, niby najbieglejsi drwale, zacinając w przód drzewo od strony wody głęboko, wgryzając się potem długim podcięciem z przeciwnej strony o pięć cali wyżej. Drzewa chwiały się już i trzeszczały. Zbadawszy stan robót, stary bubr wpuścił się cicho z powrotem do wody i pożeglował ku przecinającej rzekę Tamie. Reszta mieszkańców Żeremia uwijała się tam gorliwie, przeplatając wkopane mocno w muł pale długimi prętami wikliny, uszczelniając szpary gliną i kamykami wydobywanymi z dna. Tylko bańki powietrzne, pękające z cicha na powierzchni wody, Zdradzało obecność drobnych budowniczych. Zakonnik, który z wygodnego rozwidlenia Olchy z ciekawością śledził żmudną, a mądrą pracę stworzeń leśnych, drgnął nagle i oderwał oczy od Jeremia, bo tuż prawie pod jego stopami długim, kasztanowatym wężem wychłynęła wydra. Spojrzała w niego beztrwożnie, żółtym, przenikliwym okiem, i znikła w jamie nadbrzeżnej. W głębi wody kumkały niezliczone chury żabie. Milkły zgodnie, by za chwilę podjąć znowu swe nawoływanie, Dźwięcznie stukając w szklany pułap wody. W szuwarach gwarno było od wrzawy ptactwa wodnego. Z dala, na przeciwnym brzegu, Stękały przewalające się w wilgoci mulistej łosie. Rozległ się trzask i jedna z podcinanych olch runęła w wodę, która strzesała zniosła wnet w jedną stronę cienkie jej gałązki, niby rozpuszczone włosy dziwożony. Ruchliwa społeczność bobrowa pokryła zwalone drzewo. Ojciec Andrzej Patrzył na nie zadumany. Smutna gorycz zbyt mądrego w swym doświadczeniu uśmiechu zasępiła jego łagodną twarz okoloną siwiejącą brodą. Na każdym kroku, mając przed oczyma tak cudowne wzory ładu, pracy, dostosowania się i współżycia, czemuż człowiek jeden w nieposkromionej chciwości pysze staje się bujem drapieżnym i postrachem świata, wnoszącym trwogę w struchlałe, ufne niegdyś serce przyrody? Człowiek sami jeden jest zły na świecie. Nawet walka o byt, okrutne prawo materii, nieodłączne od istnienia, zabarwiony jest w świecie zwierzęcym mądrością i spokojem. Nie jest zbrodnią lub igraszką ani zemstą, lecz koniecznością życiową. Któryż zwierz zabija bez potrzeby? Któryż jest upośledzony, pozbawiony możności obrony? Przeciw ostrym zębom żarłocznego wilka uzbraja się lękliwy szarak, wścigłość skoków, czujność nieomylną słuchów. Zwinna ryba wymyka się przemyślnej wydrze, Ćma nocna czyni się podobną liściowi, by omylić pościg sowy. Nawet najsłabsze stworzenie zna radosnych im zwycięstwa, gdy przechytrymi zabiegami umknąwszy szczęśliwie zagłady, spocznie w bezpiecznej kryjówce. A czym się obroni poddany niewolnik przed nieludzkim biczem pana? Wydany jest na łup i bezbronny. Wojny, jeńcy! Zacząc się cały w zielonej głębinie niewinnej puszczy, wspomniawszy drogi okropne, wysadzane miast drzewami, ludźmi wbitymi na pal, Twarze nieludzkie zsiniałe, wykrzywione parodniową męką straszliwej agonii, z rojem much brzęczących w koło. O Boże! Przesunął dłonią po oczach z rozpaczą i zapatrzył się znów w las, biorąc w strudzone serce cichość wielką jego głuszy. Była to cichość dostojna puszczy nieprzejrzanej, ciągnącej się dziesiątki mil wszerz i wzdłuż. Odwieczne bory pokrywały równinę bezkresną, senną i wilgotną. Zwalone kłody olbrzymie porastały w mchy dziwaczne, podobne lasom bajecznym, skarlałym. Paproć sięgała ramienia człowieka, gdy w cieniu misternie rzeźbionych jej liści wśród czerni jagód Giętkie pędy widłaków plątały zdradziecko nogi. Ciemniały pod wieczną kopułą gałęzi nieruchome tafle rzek, co niegdyś pradawno spływały bystro do Dniepru. Teraz zaś ledwo sunęły lub spały, urywane, ślepe, zarosłe, nieśpieszące się ni dokąd. Trzęsawiska ogłuchłe, bajora rude, rzęsą porośnięte, zjeżone cudacznie splątanymi korzeniami czarnej olchy. Ojciec Andrzej Bobola znał dobrze ten kraj. Poznał wszystkie jego szlaki. Spłynął je łodzią na wiosnę, schodził zimą po lodzie, przebrnął latem po suchych kępach i kłodach w bagno przez smolarze zwalonych. Dziesięć lat już minęło, jak w borach apostołował. Z zacisznej katedry profesorskiej, odlubionych studiów i roztrząsań naukowych, oderwały go w te zapadłe knieje posłuszeństwo i ciekawość zarazem. Dziś dobrowolnie nie odszedłby stąd za nic. Z uśmiechem wspominał nieraz pierwsze miesiące swego tu pobytu, niezmierne zdumienie i zgrozę uczonego męża, gdy o parę godzin drogi od Pińska natknął się na pogan istotnych, zupełnych, choć niby kiedyś ochrzczonych, nieróżniących się niczym od dzikusów, których równocześnie otoczeni glorią misyjną ojcowie koledzy nawracali na dalekich archipelagach. Ludzie ci w latach niedostatku, gdy nie obrodziły bedułki lub pożar w puszczy przepłoszył zwierzynę, stający się kanibalami, czcili słońce, miesiąc i ogień, żaby, węże i padalce. W tajemnej głębi puszczy kłaniali się drzewom odwiecznym. Święty był dla nich las żywiciel, święte rzeki karmicielki. Obwieszeni strąkami kołtunów nosili łapcie z kory, odzież ze skóry i wojowali drewnianym oszczepem. Żelaza nie dotykali, brzydząc się nimi, powiadając, że ziemia rozpruta lemieszem stalowym przestaje rodzić rozgniewana. Wózki ich były bez okucia ni obręczy. czułna w jednym klocu smalone, siodła łyczane. Zabijali starych i chorych, będących ciężarem. Topili niemowlęta córki jak szczeniaki. Mówili mową ruską. Z rzadka w ważnych jenochwilach używając mowy litewskiej, dawnej, zapomnianej, przez książąt i Bojarów jako pogańskiej srogo zakazanej. Gdy misjonarz wszedł pierwszy raz do Numy, w kopanej w ziemię na wzgórzu. Gdzie nie podmakało, ciemnej bez okna, nędzniejszej zaiste od bobrowego gonu, kobieta obracająca ciężkie żarna nuciła litewski przyśpiew, powtarzając go niby obrzęd uroczysty. Mano les, ding one wie na malu. Zapytana, co by te słowa znaczyły? spojrzała z lękiem i zmilkła. Ilekroć potem dotknął pytaniem zabronionej, przecież ciągle żywej mowy, czuł zawierające się przed nim jedyne ścieżki prowadzące w poufałość i bliskość tych ludzi. Postanowił się jej nauczyć, w przenikliwym swym rozumie sądząc, że korzystniej będzie miast niszczyć, jak to mówili panowie litewscy, przyswoić ją i orężem apostolstwa uczynić. Zbierał więc starannie pojedyncze słowa, podchwytując znaczenie ich, aż ogarnął całą mowę. Zdumiewał się widząc jej dostojność, bogactwo i głęboką starożytność. Raz ją poznawszy, obaczył się władcą wszystkich dusz w puszczy żyjących. Gdy wchodził w obejście, witając pozdrowieniem Bożym w zaginionym na rzeczu ojców, widział się owym półludziom niby wysłaniec starych bogów, wielki, nieodparty, przenikający myśli. A wraz początkowa ciekawość i zamiłowanie uczonego zmieniły się w ojcowską tkliwość, gdy pod ciepłem dobrych słów Nigdy niesłyszanych, w leśnych tych stworach budziły się dusze człowiecze. Rozkwitały ku Bogu wdzięczne serca niby kwiaty. Tkliwość przechodziła w zapał święty, w uniesienie, w miłość gorącą, żarłoczną. Wszystkich rozbudzić, uczłowieczyć, wszystkich ogarnąć. Smolarzy czarnego dymu z kształtu ledwo do ludzi podobnych. Rybaków ustawicznie nad wodą żyjących, karmiących się rybą surową. Nędznych rolników drewnianą sochą, zaprzeżoną w żonę i dziewkę nałożną orzących szmat wykarczowanego z trudem piachu. Zrazu z przewodnikiem potem sam brodził po puszczy, szukając nowych poddanych dla Pana nad Pany a że umiłował ich serdecznie. Przeto znajdował bez trudu słowa trafiające do serca ludzi, do których nikt dotąd jak do ludzi, nie przemawiał. Wzdychano nieraz w domach Towarzystwa Jezusowego z żalu, że taki uczony profesor Mistrz świętej teologii, świetny kaznodzieja, lingwista, mąż szlachetnie urodzony, którego w legacji, choćby do najprzedniejszych słać i nie powstydzić się, trawi wiek i umiejętność w Puszczy Poleskiej. Nie lepiej by odwołać Go na godniejsze stanowisko, wlaz innego posyłając. Lecz wymowa tysięcy dusz przeobrażonych waliła zwycięsko te względy. Venator animarum, mówiono z podziwem. Pod wpływem jednego człowieka, całe po lesie, całe podlasie, czyli podlachia, przyjęły po raz drugi wiarę świętą. Niebiernie, powierzchownie, jak za pierwszym razem, lecz ochotnie. Całym sercem człowieczonym. W zbożnej swej pracy ojciec Andrzej nie ustawał, pomimo, że od kilku lat rozgorzała wkoło wojna, najstraszniejsza, jaką pomniał kraj. Nawet w puszczy nikt nie był bezpieczny, chyba gdzieś w błotach zdala od gościńców. Wojna to była bezlitosna, okrutna owoc dzikiej pomsty i ciemnoty jednych, zaślepienia i pogardy drugich, zaborczości trzecich. Zbrojne gromady, flankowe podjazdy większych sił, walczących na północy pod Wilnem i na południu pod Lwowem, zmieniały się ustawicznie, depcząc sobie wzajemnie po piętach. Władzy żadnej nie było z dawna. Na ogromnej połaci kraju Ojciec Andrzej pozostał sam jeden. Chroniła go dotąd miłość ludzka, lecz koło nienawiści stawało się coraz ciaśniejsze. Nieprzyjaciele tropili coraz zawzięciej i jasne było, że lada dzień go pochwycą. Więc w przeczuciu niewątpliwym końca pracował coraz gorliwiej, rad rozdzielić się, pomnożyć i ustokrotnić, Wszędzie być, przemawiać do wszystkich duż naraz, nie zostawić odłogiem ani jednej. Ani nie siedział bezczynnie. Zgorszony własnym lenistwem, porwał się z miejsca tak nagle, że zdziwione bobry z pluskiem chulnęły do wody. Z niepokojem spojrzał w górę ku niewidzialnemu słońcu. Iść musi co prędzej do Perediły, gdzie oczekują na ni ludzie chcić jednych, spowiadać drugich, iść trzeba! Ruszył drogą ułożoną z pni, skacząc z jednego bala nurzającego się w chlupoczącej mazi na drugi. Stado dzików, leżących podle, zerwało się z fukiem i kłapaniem. Przeszedł mimo, lecz uszedłszy parę stajań, stanął jak wryty. W lesie grzmiały głosy. Tupotały, ślizgając się po dylach ruchomych kopyta. Ojciec Andrzej wypatrywał suchszej kępy, na którą można by uskoczyć i skryć się za drzewo. Gdy twarz mu się rozjaśniła, rozpoznał mazowiecką mowę. Stanął, oczekując swoich. Zbliżali się bardzo powoli klnąc i dogadując, bo konie grzęzły po brzuchy w topieli, gdy miejscami brakło położonych bali. Wreszcie wynurzyli się z gąszczu. Był to zacny poczet pański, dobrze uzbrojony. Przodem jechał mąż barczysty, z gniewnego lica do dzika podobny. Ojciec Andrzej poznał w nim od razu pana Rafała Żeglickiego, starostę Turowskiego. Laudetur! rzekł radośnie, stając naprzeciwko. Szlachcic zdumiony zdarł konia. Na Boga! Cud osobliwszy! Ojciec Bobola żyw! Oto fortunne spotkanie! Pojedziesz wielebność z nami, Michał! Sam tu konia dawaj! Huknął w tył ku ludziom. Bóg zapłać! Nic mi po koniu, gdy w przeciwną stronę, droga. Okrutnie rad widzę waszmość pana. W przeciwną stronę? przerwał starosta. Chyba po śmierć oczywistą. Nie wiesz, że ojcze jako hultajstwo inkursję zgotowało, a Zieleniecki z popeńką ciągnął spod Janowa, nie przepuszczając nikomu? Słyszałem, owszem, ano, wola Boża. Wolą Bożą jest cenny żywot salwować, jadąc nie mieszkając z nami. Najpokorniej dziękuję waszmości. A skąd Bóg prowadzi? Zebrałem pachołków niezgorszych i doskoczyłem w te strony, gdzie substancję znaczną miałem. Zobaczyć, co z nią. Daremna była fatyga, bo z krescencji ni znaku. Chudoby idem, budynki spalone, zaś chłopy zbiegły do lasu. Zapłakawszy nad tak żałosnym zniszczeniem fortuny, wracam co rychlej, by mnie plugawa czernie ogarnęła. Nek Herkules contra plures. Nie żałuję wszakże ekspedycji, skoro wielebnego ojca spotkał. A co słychać de publicis? Źle słychać. Nie darmo łońskiego roku trzy były zaćmienia. Zaś jesienią widomie ujrzano na niebie kształt człowieka strzelającego z łuku do krzyża. Jedna strzała trafiła, druga się ochynęła. Choć z Moskwą rozejm podpisaliśmy w niemierzy, choć Szwedy słabną a elektor jeno się na boki ogląda, Z kim nowy pakt zawrzeć Diabli nadali Rakoczego, Któren z niemałą potęgą Już Małopolskę zajął. Kozacy z nim, Nie wiedzieć, kto sroższy, Węgrzyni czy kozacy. Straszno słuchać, Jako idą nikogo nie żywiąc, Nawet umarłych z grobów wywlekając. Ludzi na pół piłą rżną, w kotłach od piwa ważą, na rożnach pieką, nie folgując wiekowi płci ani kondycji. Małopolska, jeden cmentarz. Boże, Boże, czyż mało nieszczęść? Co ci zawinił nieszczęsny ten kraj? Kto zawinił? – Król! – odparł starosta z przekonaniem. – Nikt inny jeno Kazimirus za wszelkie kalamitate z odpowiedzialność ponosi. Adwersarz szlachty, wróg narodu i wolności. – Na Boga! Toćże nie król ściągnął Rakoczego? – Owszem. Któż zjadliwie sprowokował Radziejowskiego, którym spokojny człek był, Skąd najazd szwedzki, Szwedy zaś zjudziły ciemnogród. Kazimirus, Kazimir! Posłuchaj, ojcze, jak ucieszne rymy o nim krążą Instar modlitwy pańskiej ułożone. Ojcze nasz, królu polski Kazimierzu, który się przejeżdżasz w niedobrym pierzu, święć się imię twoje w Szwecji, a Marii Ludwiki we Francji! Bądź wola Twoja jako wandali była, Gdzie było mało chleba, a ludzi siła. Wybacz, wasz mość, panie, W puszczy przebywając znajomość rymów straciłem, Przerwał zakonnik z niechęcią. Król winien być może, wszakże czy nie lepiej, Wobec tak desperackich i ekstraordynacyjnych ewenementów Uraz przepomnieć. Razem przykładając ręki pomocnej dla wyciągnięcia ojczyzny miłej z opresji? Nie znasz ojca aktualnych koniunktur. Najgorszy mi wróg to Kazimirus. Wroga wyżeniem prędzej czy później z rzeczypospolitej, lecz swobód raz uronionych nie odzyskamy. Królowa Kabałę potężną planuje, wodząc króla za nos jak cygan niedźwiedzia. Stronnicy jej na sejmikach już malicjoze poczynają. W poniżenie jakowejś precipites chcą nas strącić. Swobody nasze, bez obrony, zostające opimere. Bronić się trzeba z innymi województwami, wires nasze łącząc. Wołał krzykliwie oratorskim głosem, Pamiętawszy się jednak, że miast powolnego tłumu panów braci słuchają go jeno drzewa I siwiejący ubłocony zakonnik urwał w pół zdania Resztę opowiem po drodze, siadajcie ojcze Wielebny, na konia Raz jeszcze pokornie dziękuję, Bóg niech wynagrodzi wspaniałą myślność waściną Ja wszakże jechać nie mogę, potrzebnym tu będąc Szaleństwo czyste, nic ojciec nie zdziałasz, a życie postradasz. Tak srogiego hultajstwa dotąd nie widziano, męczą okrutnie, wynajdą choćby pod ziemią. Bóg zapłać wasz mości, ostanę. Jak wola, mruknął Pan Żeglicki urażony, ruszając koniem naprzód. Ostawajcie ojcze w zdrowiu! Laudetur in secula seculorum. Mijali go dwójkami z wolna. Gdy przeszli, ruszył w swą drogę. Było mu ciężko, nieznośnie ciężko na sercu. Sam nie wiedział skąd ten ucisk, od słów usłyszanych, czy od tego ku czemu szedł. Litosna puszcza rozesłała nad jego głową gęste podniebie zielone, przesłaniając oczom dymy wsi podpalonych świeżo przez najeźdźców, dymy gęste, wysokie, a bliskie, unoszące się nad lasem, obejmujące już prawie pół nieba. O zmroku doszedł w obejście znajomego smolarza, gdzie go witano radośnie. Znużony był srodze, przeto odmówiwszy z nimi pacierze legł na barłogu, nie tykając jadła. Lecz powietrze izby pełne dymu, smrodu, skór źle wyprawionych i niechlujnych ciał dusiło go. Wziął cicho skórę łosia, na której leżał i wyszedł legnąć na dworze przed chatą. Komary z jękliwym brzękiem obsiadały mu twarz i ręce. Odpędzał je machinalnie, nie czując prawie ukąszeń, mniej dotkliwych niż rozsadzające głowę myśli. Z goryczą wspominał każde słowo starosty Turowskiego. Na Boga. Czyż jest siła zdolna wstrząsnąć ogółem szlacheckim? Zmusić do zapomnienia własnych prerogatyw i przywilejów, skoro tyle lat wojny, nieszczęść, hańby i klęsk najstraszliwszych nie zdołały tego uczynić, a wraz za tym przyszła myśl. Zali nie lepiej, niepożyteczniej, miast iść tutaj na śmierć pewną, wrócić do kraju i sumienia budzić? Dość siedział w puszczy. Tam teraz pole do pracy, do Warszawy. Głosem natchnionym skargi poruszyć ludzi i poprowadzić za sobą, wesprzeć ojczyznę niewątpliwie stokroć lepiej jeszcze zdąży, jeszcze czas. A ludzie w Peredyle czekają, czekają, zginą bez sakramentów, opuszczeni. Daremnie go wyglądając. Wśród męki dusznej ani spostrzegł, kiedy sen ciężki, sen widun, zwarł jego oczy zmęczone. Dziwny sen. Oto w tajni nieświadomości, w głębokiej bezedni, słyszył śpiony zakonnik głos nawołujący. Wyzywają go po imieniu. Wypływa z głębi ku górze, ku wołającemu. Oczy przymyka ze zgrozą. Trupy, trupy, pogorzel. Głos woła: Dość pokory, zakonniku, dość służby bezpiecznej wśród lasów. Rycerzowyś, syn, wstań, chwyć korda, widzisz czerń. Palą domy, hańbią nieletnie dziewczęta, Obcinają piersi matkom, Dziateczki niewinne lnianowłose Dźgają piłami. Weź szable, nie przystoi żona, Bo boli raczej niż różaniec. Na czele chorągwi ratować, bronić, Pokora nikczemna rzecz, Gdy wróg dom podpala. Lękliwość kryje twoja suknia. Och, och, jęczy śpiący w żalu. Nie chcesz, więc padź i słuchaj grzmi ten, ten, kopyt na drodze. Lecą hajdamaki, wyjąc dziko, pochyleni w wysokich kulbakach, dojrzeli starego, bezbronnego człowieka idącego drogą. Idzie modlący. Gonią z wrzaskiem radosnym. Widzisz ich twarze bydlęce? Nie skrzy się w nich myśl człowiecza. Patrz, już dognali, otoczyli, obcięli mu palce, wyłupili oko, odrąbali stopę, wloką go za nogi. Patrz pilno, co z nim uczynią. Nie chcę patrzeć na mękę nieszczęśliwego. Pacz owszem, nie odrywaj oczu. Zdzierają pasami skórę w kształt ornatu. Żywym ogniem palą boki obnażone ze skóry. Plecy i piersi posypują plewą niby złotym haftem na czerwieni ran. Garściami wtłaczają plewę w drgające mięśnie i żyły. Przekleństwo tym okrutnikom, niechaj ich piekło pochłonie. Niech im wybaczy Bóg. Okrucieństwo ich jest jako dzieci, które obrywają członki muchom i hrabąszczom. Z niewiedzy jest, z instynktu krwiożerczego, a nie ze zła świadomego. Jesteś pobłażliwy, mądry teologu. Jakże pełen szczytnej wyrozumiałości. Czy pozostaniesz taki? Spójrz, spójrz. Podnoszą skatowanego, patrz na twarz, niepodobną do ludzkiej, na odrąbany nos, obcięte wargi. Masz kara pociesznie potworna, wydarty język, zwisa z rozdartego gardła, oko wyłupione. Któż to ten człowiek? Czy wiesz? <laughs> To ty, teologu. To ja? Nie wierzysz? O, nie wierzysz? Patrz pilnie. Oto nas kroni znamie brunatne. Sięgnij ręką do czoła, nie twoje. Patrz na to oko żywe jeszcze, jedyny ślad doskonałości ciała człowieczego w straszliwej larwie oblicza. Nie twoje to oko. Moje. Patrz na brodę szpakowatą. Dotknij swojej. Tak, to ja poznaję. To ty! To ty! Nie lepiej było chlubnie zginąć w walce, ojczyźnie korzyść przynosząc? Ostrzeżeniem ci ten sen. Uciekaj! Znak to dany dla ocalenia twego. Jeszcze zdążysz! Uciekaj, dnia nie czekając! Nie Nieprzystojna nam ucieczka! Cóż zarobisz, pozostając? Patrz, patrz! Chwycili trzpień bezkształtny, krwawy, wieszają za nogi ubelki. Żyje jeszcze, dźwiga się, oko otwiera, patrzy wokół, wołałby, gdyby miał język. Drga konwulsyjnie pięciała. Patrz, oprawcy skaczą dokoła ze śmiechem. Lachtańczy, lachtańczy, lach, tańczy, lach tańczy! Pląsają w koło podrygującego w śmiesznej agonii potwora, spływającego szkarłatnym ornatem ran. Przyjmuje panie tę śmierć. Szalony jesteś! Uciekaj! Przyjaciel to rzecze! Wiele dusz czeka twego mądrego słowa, pobożny łowco, venator animarum. Stracą zbawienie wieczne, gdy ty dasz się zarżnąć bezmyślnie. Dla kogo? Myślisz, że zrobiła męka twoja wrażenie na katach? Śmieją się, odchodzą ze śmiechem. Sam jesteś i konasz. Konasz. Konać będziesz długo sam. Chrystus jest ze mną. Także jesteś tego pewien. A cóż z tamtymi duszami? Pomrą nie zaznawszy światła, które tak umiejętnie im podawałeś. Wszak wiesz, że nikt cię nie zastąpi. Nikt! Jesteś jedyny niezastąpiony. Nieprawda. Znajdzie się stu równie pożytecznych. Więcej uczynię dla tych dusz przez śmierć moją niż przez życie. Kto ci to mówił, jakiżeś pyszny teologu? Przenikasz wyroki Boże? Bacz byś nie zgrzeszył zbytnim dufaniem w swój rozum. Nie zatrwożysz mnie ty, który się mienisz przyjacielem, a kusicielem jesteś i wrogiem. Spójrz ty teraz, wzywam cię! Spójrz na umęczonego człowieka, skonał. Patrz na smugę zorzy. Oto wędruje po niej w światłość dusza jego. O panie, panie, wziąłeś ją do chwały swojej! Ocknął się klęczący na wilgotnej ziemi. Zalane łzami, wpatrzony we wschodzące słońce. Ogarnął szybko odzież i przeżegnawszy się, ruszył prędko ku wsi Peredile.